Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Caˇ laˇ i maˆ k'oˆ ve la kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ca te jaˇ la ve, shinˉ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti loˍ ve g'uiˇ gaˇ ve pa taw, Ceˇ maiˍ hawˍ hpaˆ chi ve awˬ hk'aw lo hawˍ hpaˆ yaˇ geh teˇ geh shinˉ nyi k'o k'o pawˇ lawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˍ hpaˆ yaˇ liꞈ hpehˇ a laˇ k'o, liꞈ henˇ yehˬ hoˆ a laˇ k'o, yawˇ hui bon lawˬ maˇ g'a, bon lawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, 1988 hk'awꞈ te leh 1989 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ehˉ teˇ moˍ hpehꞈ la tuˬ yawˇ hui te ve yoˬ. Leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ VGA tehꞈ kuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, vuiˇ kuiˬ chehˇ ve Goˍ shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ hui awˬ moˍ chi ve htaꞈ chi hk'e te kuˬ leh, teˇ geh hawˍ hpaˆ chi ve awˬ ti htaꞈ yehˇ leh bon k'o lawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. VGA awˬ moˍ te leh bon lawˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ceuˇ caˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ laˬ leh, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ la leh teˇ geh bon ca lawˬ la ve htaꞈ pa taw, Goˍ shiˍ hpawˇ ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ leh, VGA k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ ha lehˬ leh, Caˇ laˇ maˆ k'oˆ ve Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 1990 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, ceuˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ taˍ te tawˆ la ve yoˬ. Peuˬ leh, 1994 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Caˇ laˇ maˆ taˍ hu g'a ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lehˬ, saˍ laꞈ Leˍviˆ, chi beuꞈ yawˇ aˉ yaˇ yuˬ leh saˍ laꞈ lonˉ Leˍviˆ le, อาจารย์ธนงชัย ศาสนาจารย์ธนงชัย hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ ceuˇ cawˬ chi awˬ hk'aw nyiˇ hk'awꞈ hk'e te taˉ leh, ngaˬ hui hk'e liˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ moˍ hpaˆ daꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo tawˆ e leh, awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ ca k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. 1996 hk'awꞈ hk'e htaˇ yawˇ tawˆ e ve yoˬ. 1997 hk'awꞈ hk'e htaˇ, ngaˬ hpaˍ yawˇ lo BTh taˍ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo g'a ga la tuˬ, caˉ daꞈ k'oˍ daꞈ laˇ ve pa taw, teˇ ha pa ve awˬ hk'aw nyiˇ shiˉ hk'e laˬ leh, cawˬ kaˬ lo kanˉ ca te cawˬ la ve yoˬ. 1997 hk'awꞈ ngaˬ BTh henˇ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1998 hk'awꞈ gaˬ leh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ hk'a biˇ ca taˍ te la ve yoˬ. Hk'e te leh, saˍ laꞈ te laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 2012 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi hk'aˇ suh leh, k'oˆ laˇ te laˇ tcuh laˇ ve hk'e, saˍ laꞈ lonˉ ve aˉ yaˇ htaꞈ ngaˬ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ceuˇ cawˬ chi awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ te leh ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ te laˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ceuˇ cawˬ chi ve htaꞈ ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve yoˬ. 1999 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Caˇ laˇ maˆ chi ve htaꞈ hk'e liˇ hpaˆ 18 awˬ hk'aw cawˬ ve hkeꞈ ngaˇ ve awˬ moˍ awˬ hawˉ lo ca k'awꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ ve awˬ hk'aw hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, 2000 hk'awꞈ gaˬ ha laˇ leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve htaꞈ Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'awꞈ pa leh, awˬ meh Caˇ laˇ i maˆ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. 1992 hk'awꞈ te leh 2002 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ yaˇ kaꞈ a shu yawˇ bon yehˬ cawˬ gaˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, bon yehˬ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon hto taˇ ca leh hto taˇ g'a tuˬ teˇ geh cawˇ caˇ leh te ve yoˬ. 2002 hk'awꞈ hk'e gaˬ la htaˇ, hto taˇ htaꞈ ca g'a la leh, oˇ Saˍ saiˍ hpawˇ lo miˬguiˬ shehˆ lai leh nyiˇ nga hk'awꞈ chi awˇ taˍ la va hk'e ngaˬ hui vuiˬ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui miˬguiˬ vuiˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 2004 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ yehˬ awˉ lawˉ oˇ kaˬ lo taˍ te g'a ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 2007 hk'awꞈ te leh 2008 hk'awꞈ Caˇ laˇ i maˆ vuiˬ g'a taˍ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. 2008 hk'awꞈ htaˇ bon yehˬ lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve pawehˇ te ve yoˬ. Peuˬ leh, 2007 hk'awꞈ leh 2008 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ geh teˇ geh Sunday school yehˬ kaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui te ve yoˬ. 2009 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu maˇ lawꞈ ve pa taw, shaꞈ hpa geh lo, Htaiˇ shaꞈ hpa geh lo nyiˇ laˬ nyiˇ shehˉ hk'e ngaˬ hui jeˬ daꞈ leh chiˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui hpu oˇ ve htaꞈ yuˬ leh dawˇ taˍ ve hk'e kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, 2010 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceuˇ caˬ ve chaw tuˬ kuiˬ miˬguiˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ peˆ veuꞈ g'a taˍ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaꞈ hpa geh nyiˇ laˬ nyiˇ shehˉ chiˇ taˍ ve hpu htaꞈ ngaˬ hui shaiˍ peuˬ ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpawˇ sheh k'ai tuˬ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ Niˆ la teˇ ca htaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ leh, teˇ geh bon kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, 35 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Caˇ laˇ ve maˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw, ceuˇ caˬ awˬ ประธาน te laˬ jawˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hkawꞈ g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ, 1990 hk'awꞈ te leh, 2001 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon kaˇ liˇ poˇ Caˇ laˇ ve maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceuˇ caˬ awˬ ประธาน te laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. 2002 hk'awꞈ te leh 2005 hk'awꞈ, saˍ laꞈ ma suhˍ mawˇ reˬ Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ประธาน te laˬ taˍ ve yoˬ. 2006 hk'awꞈ htaˇ, saˍ laꞈ ma Margaret ngaˬ hui ve Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ประธาน teˇ hk'awꞈ te taˍ laˇ ve yoˬ. 2007 hk'awꞈ te leh 2015 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ viˉ ma Laˬ meuˇ Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ ประธาน te laˬ taˍ ve yoˬ. 2016 hk'awꞈ te leh 2019 hk'awꞈ, yaˇ paˍ g'oˇ Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ ประธาน te laˬ ve yoˬ. 2020 hk'awꞈ te leh 2023 hk'awꞈ, Liˇ shawˉ, Puˍ cawˇ Liˇ shawˉ le ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ ประธาน te laˬ taˍ ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a ca ca uiˍ ceuˇ caˬ awˬ ประธาน te laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ.